SECOMS husu rádiu komunidade sira atu halo kobertura barak liu ba atividade komunidade sira-nian no adapta an tuir dezenvolvimentu dijitál. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha interkámbiu ho rádiu komunidade sira iha ámbitu selebrasaun trajédia Balibo Five ba dala 50 no loron liberdade imprensa ba dala tolu iha Balibo, husu rádiu komunidade sira atu halo kobertura barak liu ba atividade komunidade sira-nian no adapta an ho dezenvolvimentu dijitál. Rádiu komunidade ne'e barak liu tenke atende halo kobertura ba iha atividade agrikultór nian, sira ne'ebé hein karau, sira ne'ebé kuda modo, sira ne'ebé iha natar, sira ne'ebé halo to'os, ne'e mak tenke barak liu. I atu halo barak liu, nia formatu oinsá? Nia formatu mak ne'e. Ida, ita bá halo formatu talk show, ita bolu agrikultór ida ne'ebé iha esperiénsia, ne'ebé iha nia bolu dehan nia rezultadu di'ak iha nia servisu agrikultura ne'e, ita bolu mai, nia fahe nia esperiénsia liuhusi rádiu ne'e ba joven sira. Joven sira ne'ebé iha talentu di'ak kona-ba desportu, ita bolu mai nia ko'alia para fahe esperiénsia. Ida-ne'e mak importante. Agora, ba atividade sira hanesan Estadu nian, atividade sira governu nian, ou iha postu administrativu ka, iha prezidente autoridade nia atividade, ne'e ita halo kobertura, maibé nia tenke labele barak liu fali komunidade nia atividade. Tanba ne'e mak bele fó sentidu ba iha naran ida rádiu komunidade ne'e. Rádiu komunidade ne'e katak populasaun nian, komunidade nian, i tenke atende ba komunidade. Mezmu ke ita-boot sira iha munisípiu, maibé teknolojia ne'e la koñese iha sidade ka, iha suku ka, iha aldeia, lae. Teknolojia ne'e la'o iha mundu tomak. Ita moris iha era teknolojia, moris iha era dijitál, moris iha era globál, moris iha era informasaun, ne'ebé ita tenke atualiza ho ita-nia servisu ne'ebé ita iha. Hatán ba pedidu ne'e, Prezidente Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste, HTT, sei halo kobertura másimu ba atividade komunidade sira-nian. Ba futuru, rádiu komunitáriu sei iha notísia iha dialect, local dialect, iha dialetu lokál. Ne'ebé, por ezemplu, ida-ne'e sei sai buat ida ke úniku, la hanesan ho média seluk-seluk. Ne'e mak agora daudaun ami sei foka oinsá mak ita bele dezenvolve programa notísia lokál ne'e ho di'ak, efetivu liu. Tanba ita mós rekoñese iha ita-nia komunidade balu ke sira familiár liu atu rona informasaun uza sira-nia língua lokál rasik. Ita-nia tiun sira, ita-nia avó sira balu ke dala ruma ladún asesu di'ak ho língua Tetun, dala ruma ho língua lokál ne'e sira bele aprende buat barak. Tanba ne'e mak ami hanoin katak mensajen husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun ne'e hanesan onra ida ba ami atu servisu forsa liután atu bele kontribui mós iha prosesu dezenvolvimentu média iha Timor. Daudaun ne'e rádiu komunidade ne'ebé eziste iha territóriu hamutuk 21. Ekipa kobertura, GMN.